Sang Hyang Sangkara, dulur Sang Hyang Aswina Déwa. Juk niantanana paran-paran. Nuran surya naksatra bayu akasa dipa. Iya. Sang Hyang Panca Maha Buta. Pretiwi, Apah, Bayu, Téja, Akasa. Saking pretiwi umetuh ikanang sadarasa. Saking sadarasa matemahan kama bang katekanian kama putih. Yayatika maka karanan ikanang manusa. Uri sampun dian mangkana ana pawekira Sang Hyang Ongkara mula katekanian Ongkara Pranama lawan ikanang manusa. Umetu mudre Wrastra Suhalalita. Ya marmitanian manusa uruh surasane kanang utpeti setiti pralina. Wantian aksara ana caraka data suhala magabung pada jayana. Amepeking awaking manusa marmitanian. Sampurna mangaran ikanang manusa. Sangkanian triguna satwa rajas tamas. Rajas tamas angebek, satwa angeduh, marmitanian. Saking Treta matemakang Treta Dwapara katekanian Kali Yuga. Gawe nur sida. Mangke marikanang jagat Ananta Wali, sapunika Ida Sang Prabu Kertabuana. Sira maka pamuruan ika. Lara muantunira. Saking sih. Sira Prabu Kuta. Pada pawitra Betara mengarani anak. Wira Semara katekanian Patni Nira Diah Kinantiwati. peputra Wira Semara. Sareng rabin Ida Diah Ginantawati. Yén sedeng nandang kalangen ring Taman Sari. Saking sikira Sang Hyang Kamajaya katekaniang Kamaratu. Sadaging ning Taman Sari wiakti waluya kakenaning panak saraga ri kawéntenan Ida Déwa Agung Putra Wira Semara katekanian Diah. Dadia katekanian Bayu Pakéwuh kalaran saterinira Wira Semara. Sakida maring kita. Sang Diah kekenaning gelis. Kéngkén nang jani ngawinaya apang sida yadirahayu. Luir tanpa jiwa, tanpa galih. Uli tuasira nrepa putra, mulak saterinira, luir sekar layu, tuna warna kapangehan. Sapunika kawéntenan Ida Déwa Agung Paman sami. Kawinusita mangké ring puri. Anantawali wateking parayodanira sanata. Pamit kasukertan ikanan kakak. Yatna, yatna, buat sira. Wantian mepengki kumbuhania. Wana marikadang purwa daksina pascima katekanian utara. Naweng pura. Luwih abinangu kekanan Ananta Wali Raja. Yayi para yoda prasangga. Koryana Patih. Kelabang ireng patekanian kelabang putih. Yan sedeng ngawija-wija. Agia parek ri pangkajan Ida Sri Maharaja. Enak make parek di pangkajan Ida Sri Maharaja. Warana Dewagung. Sampun mangacara Ida Sang Hyang Baskara Dipati, vidang ngraris pedang Cokor Dewa Ratu. Warana. Punika karana Ida Sri Maharaja Kertabuana. Tansah kinabdewana Dipati Diah Mandawati Tananwati. Adi Mas Mirah beli. Mapan Dewa makasaktin beliné tusing ada lén. Dadi képét kanaki buka beli, yén pradé Ki Déwa juara patuh pikayun lan pidabdabin ring Sang Hyang Brahma tan sida ngamargiang upeti, yan tan ana Saraswati, wakéto masih Sang Hyang Wisnu tan sida meliara jagat yan tan ana Déwi Laksmi. Siwa tan durga merlina, yan tan ana Durga. Wakéto masih beli, tusing ja sida mikayunin gumi, yan tan tunggil lingga yoni beli kelawan ati. Ratu, Ratu Ratu. Tan sandang palungguh beli jaga sumanang saya, Surya Candra, kawéntenan beli titiang ngalangan jagat keto. Iriki ring Anantawali siang kalawan dalu, Beli Agung. Nah, apang kéto, apang kéto, Adi. Paman, Patih Gelah makadadua. Men kénkén mirib pikang jagaté panjaké dini Anantawali salawas gelah Nyakrawerti, Paman, Ratu Déwagung. Maling éwa klayat wedi ring kasaktian sira Sang Prabu, panjaké ten purun ring Cokor Déwa, duaning Cokor Déwa setata mikayunin kawéntenanipun i panjak. Kasayan ingkang bapa nahan prayajana punika gumanti gelar Cokor Déwa mawinan panjak kebakti. Saksana masih ngarukan maring yawini kanan. Ih! Cai rasa wong anyar. Nataksara tanpa wangsit. Tangkil buka jani mirib apa ada buat tetujon cainé. Ora! Nawegang titiang Gusti Patih. Titiang puniki gumanti jatma sané magenah ring panepining Taman Sari, Gusti. Rauh titiang tangkil gumanti wénten buat jaga uningang titiang ring Ida Sang Prabu, Gusti Patih. Nah, nah, nah. Yan kéto sedeng melahé, sedeng melahé. Matur, matur cai ring Ida Sang Prabu. Titiang sairing. Panjak sira Sri Maharaja. Uduh, panjak gelah kanak buka cai. Mirib apa ané ada dahat bakal uningang cai matur, matur cai matur. Déwagung. Nawegang titiang matur sisip ring linggih Cokor Déwa. Rauh titiang tangkil ten wénten tios nguningayang kawéntenan Ida Déwagung istri mantun Cokor Déwa nunas lugra titiang Ratu. Rikalaning Ida Ananda kelangen ngiring putran Cokor Déwa. Nataksara kantu, kantu widayana Déwagung. Yén kasih Cokor Déwa mapica tambah méh-méh ngemasin séda mantun Cokor Déwa Déwagung. Mangda Sira Maharaja ri mangkana satuan. Nah, yan kéto suba kapineh, kapineh ban gelah. Dadi suba cai mapamit, gelah bakal matimbang bebaosan kalawan Parpatih gelah kapakejang. Titiang lungsur mapamit, Déwagung majalan, majalan, cai majalan. Luir kedah tumibing sila, Rama. Pokayuning sila. Adi, mirib adi suba mireng atur panjaké kénkén. Abet madaya mapineh buka jani adi. Singgih Ratu Déwagung. Menawi yén amuniki katah para patih palungguh beli menawi wénten uning ring dija minab wénten sangga margiang usada sané sandi mani Ratu Beli Agung. Nah, yén kéto buka rasané beli bakal matimbang kalawan para patih. Paman, dija mirib ada kapiraning orta dingeh paman ada balian saget. Ané sumanggup sida ngubadin ia cening apang sida mawali waras, Paman. Déwagung, nawegang, nawegang titiang Déwagung. Iya kadi asapunika pitakén Cokor Déwa puniki titiang miragi orta. Irika ring Arga Sekar wénten balian saget Prabu kusuran kabaos ring jagat Déwagung. Nah, yan kéto Paman. Da buin mani buin buat cenekné jani jalan mapidabdab, apang sing kasép, kanti lantas i cening ngemasin séda, dija bakal jiang gelah kagungan. Ananta, Ananta Waliné. Inggih, yén kadi sapunika, malinggih Cokor Déwa, barengang, barengang titiang mapidabdab, Dwagung. Malinggih Cokor Déwa, malinggih. Yén dalem ning pura sira Sang Nata. Waduh. Aduh. Kéné idup ane badan angke sekar. Kembang pala. kan. Sama gunung kan. Nah, itu. Cai menegak. Menegak, ya, menegak. Menegak kan? Kan, ya, menegak. Aduh. Ya, memang kumpul kan, oh, kena. Apalagi hidup ini di hari sekarang. Ngiring ke apa, ke Rupalian Sandi ini. Beuh. Nah, saya ke sana. Apa lo? Ini tuh aja ngomong. Ini tuh ngomong. Boleh. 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 Ya, boleh. Tadi saya tepuk. Ah, kenapa balik lu? Né jani selama narka sekali lakar beroperasi. Basa Yaka, basa Yaka. Sada, sada, makanya basa Yaka. Ada obat gini tuh, apa ada tuh? Masih ini gitu-gitu, bawa basa Yaka tuh. Ya. Bawa basa Yaka, tapi nih, tadi aku dari Palang Sakti, cai baru nih. Menep tuh kan, kuali cai nak menep, tidak koalisi, nak cang tiban perseran. Itu jero balian nak ngubah di Karang Siluman pada mati. Oh, oh, iya. Cang kira malu, oh, wae, wae, cang untuk bisa cang ngubah deh. Koalisi. Oh, kenyang makan bagi rata tuh. Udah kenyang ada pasien, mah cang ngubah dia mah 5 juta. Bagi rata. Cang 5 juta, saya sih mah. Bagi rata. Kasih aku orang kembaliannya. Ngene, ngene, eh. Ayo, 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 ayo. Ayo. Bisa. Aduh, bisa, bisa. Yén sing pilih kencang nebak nih, cai jero duduk nih. Asli. Ini jadi jero balian sakti akan ngubah nih. Ah, cakep, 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 balik, cakep, cakep. Aduh, seger ya nih, pasti seger. Hidup, hidup, hidup. Seger. Oh, mapamu deh, dadah. Oh, nah, hah? Cekeng. Nyen, nyen, nyen. Nyen, nyen, nyen. Aduh. Coba buduh. Coba buduh. Coba buduh. Iya. Iya. Seger. Gimana? Adi, gila nih. Obat mantra jero balian. Oke, Bro. Operasi, kisah, kisah, kisah. Hebat, hebat. Bisa, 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 bisa. Bisa, bisa. Apa kamu, apa kamu? Ah. Itu kan model pasien aja, Bro, jero balian kemarin. Oke, bisa. Tahu nggak? Masih begitu, cai milu kuda masih dong. Ada bisa gitu? Jangan nih. Wih, kuda mana jauh ke Bangli deh aja. Nih, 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 jauh, jauh. Saya kok bisa aku nih pasien sing berkualitas. Iya. Swastiastu. Ah, swastiastu, ini kenapa aku nama sidang? Jero Balian iki? Iya, Jero Balian. Iki Jero Balian. Oh, niki. Iya, iya. Balian. Siapa? Ya, iya. Mai lakar ngobat. Nggih, ngobat. Ah, ada gelem ya, ada gelem. Iki hiburan tiang ini gelem. Oh, ada gelem. Lakon, lakon, lakon. Dan sini ya. Kok nih? Adan cai. Hah? Adan cai nyén. Hah? Adan cai nyén. Hah? Adan. Ya, ya, ya. Sira wastané, nyén adané. Ah. Jawab aja. Ya, adan cai. Lekad tiang udah kiwat. Nah, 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 nah. Sing mampu aja foto nih, kan gelap ya. Curang. Curang. Ada. Wah, pantas pocong ya, Kak. Foto dia ketemu curang. Bawa banten. Nah, isi sesari banten itu. Isi sesari satak tali. Satak tali, sari. Ini, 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 ini. Jani Jero Balian sakti. Aduh. Jajuk ikan sih ada banten. Tekan, tekan, tekan. Ini jani Jero Balian. Jero Balian. Aman, mai. Jajané kena gitu. Oh, yo, itu apa tadi? Sareng sami sami mas kamu itu benar, benar, benar. Nah, Bang Srejo itu benar. Lumayan kan nangkep, Bang. Ibu ada jalan cocok aja. Iya, nak ngudip kan biasa santi soalnya. Biasa. Coba jalan cocok. Nak ngudip. Nah. Ya. Ada mingtone Jero Balian, ada makhluk, makhluk astral, ada mingtone, kawan. Kuat sakti. Ini bajang ketamian. Lingsir, lingsir, Jero Balian malu nih. Es. Ini pasti ngidang nih, kan. Konsentrasi. Nah. Et, hidup. Et. Swastiastu, sira sing nganti ngrawuhin iki. Sing bang gelem berarti sentana sing mai. Iya, sira niki, sira. Oh, leluhur berarti leluhur. Ini umah pasti tahu marga. Don, doni marga kan ya, engko? Ingat kan yang malu tahu ini marga gitu. Oh, berarti nak belingsir soal. Begitu, telepon, ketemu, ke sana, mana di jurusan, Don? Don, nah, saya ke PC di kebon yang kan beta ke tanah, kan? Ini maksud Lukas nih, Lukas nih, misi itu ada batu sakral gitu, Don. Batu sakral itu matanem tuh ngelah kekuatan black magic, ya. Black magic, ya. Black magic. Black magic. Tuh, ané ngarana karangé cemer, kan, apa? Nah, begitu, itu tuh, punya buat nanti, gitu. Don? Maksud Jero Balian di karangé ada besikan, di tegalan, kan, apa punya-punya sih? Di tegalan akéh, kan? Nah, itu orang Jero Balian. Nah, jangan. Kumpil akan mantuk, kan, ini kumpil akan ngeliput, kan, ini Jero Balian sakti, bakal akan ibadah. Ini sing ada lian mula penyakit ini ulian pisaga ini jani Jero Balian obat. Kenong api. Kenong? Nggih. Ke dokter sampun. Ngajeng obat sampun. Nu gelem niki. Sedeng mlaku. Men, men, men. Apa dané sanget taen cai sakit, ya? Puniki jero kurenan tiang niki sampun aminggu nyakitan basang. Daar obat sampun. Metés swab nika adané sampun masih negatif. Nu niki nyakitan basang ampun aminggu niki jero. Napi niki penyebabné jero? Mapan manuk dedenger aji ngawas sejati. Mula petekan sang sakit itu. Né cai. Mula panes di jero dané ngranang to, sawiréh pepineh cai sing taén langkung. Pragat bingung-bingung to. Dadi kepus di jero dané ngantuk. Basang dadi sakit. Ayo, pamit. Dadi bapa lakar ngambil bawang, sira, turan, ngarapin kandang mandel, penawan aju. Om Nirwana Tuhan keluar. Nireko tan berapa yeksa. Senikep, senikep, swaha yaksa. Aduh. Da, Da, bangun, Da. Aduh, engkén jani. Sing makan. Aduh. Jero Balia, punapi niki? Adi kéné adi. Tiang malih ngalih seger. Sing ngalih mati, Jero Balia. Tiang kéné jani kalau tanggung jawab jani. Kurang tiang niki mati. Mai, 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 bangun, bangun, mai, mai. Mai, bangun, Da. Rasa selengah mapan dané malu sing kaén kanti gula. Rupane anak sakit pasti. Jadi sane seger. Mati. Iya, ya, dane ngrana. Pokok ini dadi rasa tempur. Tanpa wisya. Mantra. Aduh. Wah, wah, wah. Déwa Agung sampun rauh kiri-kiri ngarga sekar. Irika sira Maharaja. Umarangga sira Prabu. Nawaga, nawaga, nawaga. Titiang Déwa Agung dados pranagata. Patekan gelah buka jani tusing ja ada lén. Mula ngidih tulung, ngidih olas kapining bapa. Apang sida né jani tangkil ka puri mapan mantun gelahé. Katibéning lara, katibéning lara buka jani bapa. Sajabaning bapa ané bakal niwaken saraning usada. Méh-méh séda, séda mantun gelahé bapa. Tulung, tulung anak, gelah bapa tulung. Ratu. Ngawageng, ngawageng. Ampurayang pisan titiang, Ratu. Wénten agung pekarsa duwé asapunika. Niki titiang sedeng bingung. Asa. Duaning asing-asing. Sang matamu iriki jeg masing pateh. Aduh, manah titiang. Sakéwanten titiang mapan sugih. Ring swadarma dados dedukun. Icih, icih titiang galah. Sawatara wulan pitung dina. Bari sampun liwat saking rika, titiang sumangga pacang tangkil ka puri saha ngaturang tamba ring Anggan Cokor Déwa Dwagung. Nah, Bapa Kuturan. Yan kéto buka raos Bapa dumadak. Énggal ada sih wara lugraha Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Sakéwala ta nyén kanti liwat kapining wulan pitung dina. Apang sing énggalan séda mantun gelahé Bapa. Sakéwala suba maan Bapa panugrahan. Tangkil tangkil Bapa énggal-énggal ka puri, Bapa. Sampun engsek saya ngerti. Bari sampun titiang polih nglawat saking niskala pastika. Titiang jagi tangkil ka puri Dwagung. Nah, yan kéto. Gelah-gelah ngalih anaké buka bapa mantun. Kema énggal-énggal bapa nang tamu yoga semati. Terus. Yang kinujaran. Mapan apa kéto bapa lakar nglarang yoga, eh? Cai nyén ngrunguang. Pasramané dini, nah. Sakéwala tu benjul dadi boyo-boyo gaé cai kéné. Nggih, titiang jaga nglaksa pasraman. Kenapa? Nggih, nggih. Musuh pamit, musuh pamit. Oh. Dengah dalu. Betul. Uri mangkana lampah sira Prabu Kuturan. Kawinur sida mangke marikanang setra kana mayu. Sampun. Ri panedep ning sane kala Sang Hyang Surya sampun sumusup. Ri. Pamanira Sang Hyang Pertiwi. Wantianang resa-resing cita, kokanan ikanang setra. Wadah gila. Yen setan dedemit momora delukan esti dalam jana yen sedang awija-wija kemerih galing anak mangsa. Banjur kamu. Banjur kamu, keraman ikan setan. Oh, sliweran, sliweran marikanang sétra. Dulur catus patut. Manusia. Wong bebraya arep ananda, deret gedé belum pulang. Siapa nama, nama, nama sira? Durga. Parmita dia. Badara. Prabu kuturan kita kadiang punapa kita namat-namat dasa nama di kandang pirawi apa prayojanan nang di kandang tapa warah kedal pada gula lapakan dari gula cina kapa udah. Warah kakedal. Apa donian kita nanggut tapa kuturan? Duaning asing-asing punika Sang Agung ring sitiang titiang jagat masing-masing. Punika adi tanpa wisia pusaka katekaning mantra. Punika titiang ngrasa bingung. Mangkin titiang nunas panugrahan paduka. Wah! Yan mangkana kadi satur antara nganakena ling sira Hyang Bedawi waka kena taling antara. Kudarat! Apa marmitanan sakuweh kana wulara tan sida waras denta. Tusing jolan pelih kuturane to. Yen ngalih segara yan sing metemu ya sang balian kelawan yasan sang sakit, doh kapan iha bakal sida seger kuturan. Apa mawinan makejang saluwiring ane mubat si kuturane kemasuk pati. Mapan manusane jani liunan kuturan. Wanyapa kadi aku? Cinging puya. Kojarane kandang sastra yen ana manusa cinging anyapa kadi aku? Tan jatma kalingan iya. Tungak waren puya. Jo jelema tanpa guna. Tungak semi awur pati sajabane ya ngantos mati. Matemakaken geni baya toya baya ripu baya ketekan kadang raja baya. Kuturan apang prasida pastika. Sujatiné duk. Kuang matletek nguguling ning Sang Hyang Aji Sara Samuscaya nah. Wau kinucapang kadang Sara Samuscaya utama raga sinan déwa. Ajianga cai tekén Sara Samuscayané, ucapa manusané luwih. Kéwala yén pelih ban cai matletek, né ngranang manusané, nyapa kadi aku, cinging dudu manusa ya. Tumak wareng tanah wadé. Ling ning Sara Samuscaya utama raga sidadéwan, yén sida tumulung awaknya saking sengsara. Né madan manusa luwih tu nyidang nulung uga diyané, nyidang nulung guminé. Kénkén carané apa anggon? Tunggalaken Buana Agung lawan kandang Buana Alit. Yén sing manusané bakal nunggal Buana Agung, sing ja ada artiné manusa patuh tekén tunggak wareng Buana. Sakéwala da yén kanti kuturan, tuara bakal nabanin putran Ida Sang Prabu Kertabuana. Apa marmitan mangku? Apa maran kandang Prabu? Prabu tu sing ja ada lén catra negaran, catra tu payung artiné. Yén Prabu sungkan satmaka payungé wéh, sing sida bakal ngentisin panjak rikalaning ujan, sing sida bakal mangembon rikalaning panjak kepanasan. Sakéwala. Ing ulun nagih maweh wara lugrah kalawan yang kita lamakana sida waras sida Diah Jinantawati. Nanging yén sampun kasidan waras, pang sing bena kinucap angutulun minta wirya. Pongah ngidih pasuwajan guminé, tuara demen bakal bena yadnya. Payah ban yadnya, yadnya apa patut gelarang cai? Yadnya ané ngebek di gumié, ané madan Sat Kerti Loka Bali. Sat artiné inti, kerti artiné yasa. Intin yasané anggo dasar yadnya, loka kinaran gumi, Bali kinaran ngangkung. Sat Kertiné gelarang di Buana Agungé, akéto nyén. Mapan yan manusa tuara demen mayadnya. Nirwa yang pretiwi tan usada lata ilang, igunanira ngametan kanang jagat. Nirwa yang pretiwi leteh gumié, tan usada lata ilang. Sarin ubadé, ubadé bakal anadi racun. Gunanira ngametani jagat, sing nu dadi anggon bakal ngametani gumi. Mawinan beneh pesan pidabdab Prabuné, yén ada Prabu demen mayadnya, angebek di guminé, ané madan Padma Buana itu masih satmakané puturan. Iya marmitan yatna-yatna kalang ata kita. Né jani manira bakal mapica kapin kuturan. Apa kuturan kita? Nawang. Sebatek ané ada di guminé pirantining ubat. Kéwala apang bisa bena ngraos kapining sarwa taruné. Iya marmitan yatna-yatna kalang ati ulun bepya maweh wara lugraha sarenikanang tutur taru paramana tanan lén Prabu Kuturan. Terima deh. Pawek sira Sang Hyang Dewi. Terima deh. Adi galang menilang. Padéwékan titiang sami. Pamulih! Sigra-sigra namoaken anak sira Sang Prabu. Ngalih, ngalih. kali, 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 kali. Kala kali buta putih brekala brekali. Pamulih ka kita, mapan ngulun bepraya age murmarikanang durga laya. Wawakus Ida Panan Sari Karu Permana Wirsira. Uduh cening manusa pada. Ingetang, iraga makejang tuah manyama. Madiolas, suryane da ulah, langite da dudusa, da kanti tekeba ya i tanah. Apang tusing Basundari Anadi Durga. Bang tiang karang, bang tiang tongos, bang tiang selah nanem wit. Bumi, i manusa patut bareng ngeketi. Yen tan makanti sareng sarwa mentik, meh pastika i manusa bakal lara, dikenkene kilangan urip. Sarwa mentik makejang mawak tamba. Sida ngawe pupuk, punah laran i manusa. Akah babakan don tiange maguna. Apa buin bunga, buah tiange utama maka srana. Sarwa prani hitangkara, mamuja sarwa papaya. Irika sira Prabu Kuturan pangucaraken sarani kanang sang sutara. Agia namaning sira Diah Yinantawati. Aduh. Wawang sing usaren muah kanang mantra sidi. Wah, wajah pangastuti. Aduh! Uri sampunian waras sira Diah Kinata Wati. Kumatur puh sira Ratu Sang Hyang Widi. Ratu Sang Hyang Sangkara maka déwaning sarwa. Ratu Sang Hyang Aswina Déwa maka déwaning balian. Titiang matur suksma. Dumadak boya titiang kéwanten, dumadak makasami semeton panyampan titiang. Sida katohang déning marana penyakit jagat kadi mangkin, Ratu Betara. Suécin titiang makasami mangda dirgahayu, dirgayusa titiang Betara. Om Déwa Suksma Parama Santi. Kasama sampurna ya namo swaha. Bawang limang kana hantian kuturan alu. Aduh! Mangkin ngakena wisaman sira Prabu Kuturan. Mapan sujatine manusa nak manyama kelawan sarwa wenetih. Mapan lakar patuh. Mawinan sing ada artine manusa yen sing ada nyama dane metu dulu wateking sarwa wenetih. Ketuk. Mapan bayun manusane ada sing kayu, bayun kayune ada sing manusane. Mawinan daging jagat kanan awak. Anu banaspati raja ring sarira. Matemuaken kanang dewan kayu ngawe tenget ikang wana pang sing ana ngawak ngepang. Mawinan patut upapira mapan raga sing dadi bekak manyama kelawan kayu patut upapira. Mawinan banten sayang pelihara. Mawinan ada lantas barong kedengkling. Ada Subali, Sugriwa, ada Anoman, sat kama bang, kama putih, pangetemu di kayune. Saten sukla swanitane dadi lantas buah, dadi bunga mertak. Iraga wayah kejap mawinan perlu saling sadar. Nah, makana bisa mancing rame waktu. Anu. Maka wahayaning wana kerti. I manusa nglarang yadnya. Suksma ring wateking para taruna. Sane kawastane tumpek wariga minakadi tumpek luh. Mangda kayu sida tunggal tunggil kelawan. Asapunika taler mangda manusa sayang asih ring sarwa taruna. Nika kemawinan. Mangkeng yadnya ring jagat Ananta Wali. Maka petunggalaning Buana Agung kelawan Buana Alit. Dasar ngandung sastra. Papan sastra pawak wanda, sastra pawak pati. Aja dados patemon Buana Agung kelawan Buana. Rikalane nglarang yadnya, wenten kabaos sane mawasta memenan, sane kabaos uperga sesolah. Maka sami punika wenten kasuksmanipun. Punika satmakasaka anggén pikukuh ngamel jasa. Mawinan wénten kabaos saka tiga bajra yadnya, satwam siwam sundaram. Punika wantah sadana utama, punika wantah gelar sané kukuh. Sané sida anggén srana molih kawijayan. Asapunika ling sasrawan. Samapta ikanang taru pramana carita. Om Santi, Santi, Santi. Om.